Kalau kalian masih pakai jas hujan yang dari plastik, ya udah ketinggalan zaman. Nah, ini ada nih jas hujan ponco model kayak gini ya. Jas hujannya dia dari bahannya PVC karet. Tuh, jadi aman. Kalau buat misalkan kalian nih di luar ya lagi kehujanan pakai motor. Nah, ini tingginya dari sini ke sini dia 135 cm ya. Nah, ini lebarnya nih, dia 220. Jadi aman banget kalau kalian nih pas lagi pergi naik motor kehujanan di luar. Tuh. Jadi aman, jadi kayak gini nih. Ya, daripada nanti stoknya kehabisan nih, teman-teman. Kalian bisa dah cek di stok ya kiri bawah nih, ya. Cek di keranjang kiri bawah, stoknya masih ada nggak? Nih, lagi musim hujan, daripada nanti kehabisan. Nah, kalian bisa belinya di pojok kiri bawah video ini ya. Terima kasih.